hwnna'n bach o car crash. Stwnsh! Bob math o'r aglenni i wneud ti werthyn, canu, dawnsio, dychryn a chystadlu i ennill gwobrau gwych. Nathen nhw ddeud bod nhw'n mynd i newid y byd a rhywbeth o'r le. Stwnsh, bob wythnos, bob dydd am 5 tan 6 a bob o'r esadwrn am 8. Welwn ni ti na!